Makalihis ang haros sarong dekadang pagtatago. Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang 47 anyos na lalaki na pigkukonsiderar bilang national level most wanted person huli sa kasong panlulugos. Alas 10 nin aga kasuudma kan maarestar ang sospek sa barangay Bagbag 2, Rosario, Cavite. Kan pinagsararong puwersa kan Police Intervention Unit Catanduanes Police Provincial Office, Catanduanes 1st PMFC, Rosario, Cavite PNP sa pangingenot kan CIDG Catanduanes Provincial Field Unit. Binisto ang sospek na si Arnel Ogalesco, 47 anyos, tricycle driver na tubong Virac, Catanduanes, asin residente kan barangay Bagbag 2, Rosario, Cavite. Sigun kay Police Major Francis J. Sayago, ang Provincial Chief kan Criminal Investigation and Detection Group Catanduanes Provincial Field Unit, May 2013, kan lugusan kan sospek ang biktima na residente man kan banwaan nin Virac. Ito po ay dahil sa ating walang pumpay na pagsisiyasat ng ating mga intelligence officer sa ating mga tropa po na nasa field. Huwag kayong matatakot na magsumbong sa ating mga otoridad. Maging vigilante lang po kayo sa mga bagong tao na pumupunta sa inyong lugar at alamin niyo po kung pwede malaman kung saan ito galing at kung ay makapagtanong-tanong kayo kung bakit tayo napunta doon. Di po natin nalalaman ito pala ay meron ng warrant. Dinakop ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na ipinaluwas ni dating Regional Trial Court Executive Judge Lelu Contreras kan taong 2013. Sa presente, nasa kustodiya na kan CIDG Catanduanes Provincial Field Unit ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.